la Maya me gusta muchísimo. Yo la conquisto porque la conquisto. Ahora sí me escapo porque me escapo. ¿Ustedes qué hacen con mi peluche? Ay, esta voz es la de mañosa y le voy a dejar amarrado. ¡Comerán bien! ¡Pisando fuerte! ¡Pisando fuerte! Maya, ¿qué te haces que cada día te ves más hermosa? Gracias, Jushito. ¡Ah, ya sé! ¡Seguro que hoy te bañaste! ¿Qué dijiste? ¡Grosero! Mejor me voy y no pierdo el tiempo hablando contigo. Amaya, pero no te enojes, solo era uno más de mis chistecitos. ¡Ay, ya se enojó la Maya! Jushito, ¿por qué no piensas antes de hablar? Pero no importa, la Maya me gusta muchísimo. Yo la conquisto porque la conquisto. Si no, me dejo de llamar Jushito. Cuando tú le hablas, cuando tú no estás, lo malo es que a la Maya no le puede conquistar a como conquista la Chabelita haciendo montar en mi mula. Ella ya se ve aniñada. Creo que ella quiere que le regale peluches, flores, chocolates. Y yo ando más chiro como Papá Noel en enero. Chuta. Es lo que yo siempre he querido para mí. Tú me has dado las ganas de volver a creer. ¿A dónde te vas tan cambiadita? Mi sobrino consentido. Curioso como siempre. Me estoy yendo al pueblo. No te creo, no te creo. ¡Ay, tú! Ya está bien, te voy a contar, pero no le contarás a nadie, ¿sí? Yeah. Es que me voy a verme con mi novio. ¡Novio! ¡Tú te puedes escuchar así, no grites! ¡Mi tía tiene novio! ¡Mi tía tiene novio! ¡Maga tuya! ¡Maga tuya, maga tuya! ¡Coge la moneda! Pero no hagas bulla, no hagas bulla. Ande rápido de la casa, no digas nada. Coge tu sombrero, yo me voy. ¡Chau! Así se habla, tía, con una modedita. Ay, nadie me va a estar contando. Me voy, me voy, me voy. Thank you.
mi amor. ¿Cómo te extrañé? Mira lo que te traje. ¡Ay, para mí! ¡Wow! ¡Qué lindo! ¿Te hermoso! ¡Me encantó! ¡Es el mejor regalo que me han dado en mi vida! ¡Qué lindo, qué lindo! ¡Ah! ¡Le regaló un peluche! ¡Esta oportunidad no la voy a desperdiciar! ¡Ay! Casualidad, tan solo sé que... ¿Quién eres mío? Si me escapo, porque me escapo. Ay, qué susto me acabo de pegar. Al fin eres mío. Estoy seguro que con esto le conquisto a la Maya. ¡Ahí voy a Maya! Mi amor, te juro que me has asustado ante el regalo que me diste. No, mira, podías hacerte daño. ¿Qué pasó? ¡El oso! Pero, ¿dónde está? Pero, ¿ya que te quedó? Pero tú ves que yo aquí lo dejé. Tranquila, mi amor, por ahí debe estar. ¡Ay, se robó mi oso! Tranquila, mi amor, tranquila. Vamos a buscarte, seguro que está por ahí. Seguro que lo sentaste por aquí. Creo que debe estar, en serio. Vamos a ver. ¡Amaya, al fin te encuentro! Uyito, ¿tú qué haces aquí? Amaya, ven, ya no estés bravita. Ven a pasar un poco con Messi. Dime, Uyito. Ay, Amaya, no puedo ocultar lo que siento por ti. ¿Qué has dicho? ¿Por mí? Sí, Amayita, lo que acabas de escuchar. ¿Qué has dicho? Es que quiero que seas mi novia. A ver, Uyito, te aclaro una cosa. No tengo ni edad ni porte para andar contigo de novios. Y mucho menos que tú eres chapar. Pero Amaya, para el amor no hay edad. Mira, di que sí. ¡Oh, my God! ¡Ay, qué hermoso! Está bien, Uyito, pero dame un tiempo para pensarlo. ¿Cuánto tiempo? Un año. ¿Qué? ¿Mucho? Sí. Tómate el tiempo que tú quieras, mi hermosa y bella dama. Permítame. Uyito, me voy a mi casa. Espera, Maya, ¿te puedo acompañar? Bueno, está bien, vamos. Maya, ¿te gustó el peluche que te di? Sí, Uyito, te luciste con el regalo. Hasta ahorita no puedo entender cómo se perdió el peluche que tú me regalaste. Tranquila, mi amor, tal vez, de seguro un perro se llevó. Ay, no sé, no sé qué hacer. Mira, para que quieras más tranquila, te voy a comprar otro, ¿ya? Está bien. Está bien, mi amor, gracias. ¿Uyito? ¿Ustedes qué hacen con mi peluche?